IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dimmalan dagiti balod iti Bureau of Jail Management and Phenology dito syudad ti Laoag iti skills enhancement activity when training karunaan iti pastillas making. Segon kani Jail Inspector Sheila Marisa Paden, Jail Warden iti nasaw pagbaludan intampok ti dua a PDL when persons deprived of liberty ti panagarami iti pastillas karay ti padada a balod. Kuna ni sa Paden, dahito ikat parang ipakita kabaulan dahiti balod ang maasay talentuda no paya dahiti likod ti rehas. May naik iti raytoy ag serbi paya pagsapulan dahiti balod iti panagarami ti pastillas dahiti paglakwanda at kat mapanmutlaeng kadakwada. Inayon na, manamnama ang may apply to ragitoy nga inadalda inton makarawar dahiti pagbaludan kan mabalin nga pagbalinan dantupay nga negosyo. Kabayatan na naruway dagiti aktibidad nga adda pa kay naiga na iti skills enhancement iti maiwaywayad iti uneg ti pagbaludan babaon na iti pan na kibinulig at iti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA, Department of Labor and Employment wenno DOLE kan iti Department of Trade and Industry wenno iti DTI. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.